Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 28, kaji 8 kaw na 15 hta na rai nga ai. Shanhte gaw salang ni hpe jahpawng na, shanhte kaw hpaji hpyi ma ai. Dai hpang shanhte gaw dai sin langa ni hpe gumhpraw law law jaw nna tsun ai. Nanhte ning ngu tsun mu, shana aten hta anhte yup nga yang, shi a sape ni sa nna, shi hpe lagu la kau mu ai, ngu tsun shangun ma ai. Ndai lam ni hpe munggyi wa a na hta hkrang mat ai rai yang, anhte shi hpe myit shapyaw kau na ga ai, nanhte hpe hpa myit ru tsang n hkrum shangun na ga ai, ngu ma ai. Sin langa ni dai gumhpraw hpe la nna, shanhte hpe tsun shangun ai hte maren, galaw ma ai. Ndai mabyin a lam, dai ni du hkra, Yuda masha ni a lapran hta kajai gara nga ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, Madu Yesu a lup sin langa ni hpe lagu matsun ai ga hpe na lu ga ai. Ya dai ni hti ai kabu gara shiga gaw, Paska ladaw a namchyim hpe tsun da nga ai. Lup kata de sa ai numsha ni gaw, kabu pyaw ai hte mau kajawng let, lup sung hku na pru wa nna, kasa ni hpang de lagat sa mat ma ai. Shinggyim masha ni a mara hta Madu Karai Kasang a tsawra myit gaw grau nna n-gun kaba la nga ai. Si ai hte Madu Karai jaw ai asak gaw grau nna atsam kaba nga ai hpe chye madat shangun ai. Paska poi gaw kabu pyaw hpa lam ni hte hpring tsup nga ai poi kaba rai nga ai. Hkrung rawt ai Madu Karai Kasang gaw Maria Magdalena ni hpe, Galile kaw kasa ni hpe hkrum na re lam sa tsun na matu htet dat nga ai. Dai zawn sha, anhte ni hkrum katut ra na, mai kaja ai hte n kaja ai lam ni hta, Madu shi tau nau du taw nga nna, anhte hpe shi manang tai ya nga na teng sha re. Paska a tengman lam ni hpe n kam ai majaw, ningdang nga ai Chyum laika ka sara ni hte Hparishe ni nga ma ai. Yuda gaw gumhpraw ra marin nna, Madu hpe dut sha kau ai zawn, lup sung hku hpe sin ai ni mung, dai gumhpraw a majaw Madu Yesu hkrung rawt sai tengman lam hpe magap na matu shakut nga ma ai. Dai majaw, Madu Yesu a mang lagu la hkrum sai, nga nna n jaw ai hku shiga shabrawng ma ai. Mara hte si ai hpe awng dang lu ai Madu Karai a hpung dagu hpe hpaw tsun dan ai gaw, Paska poi rai nga ai hpe san pra ai Jawn Paul lahkawng tsun da nga ai. Paska poi ladaw hta anhte gaw kamsham myit mada ai hte kabu pyaw nga ra ga ai law.